Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkan Raijjor Ruáingga zati bái boinain, decór bútore, decór baáre, decór kuna bekuna ze durot asó, hé durot gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm, onorár doborte. Aziya tarík óilde 18 tarík Jun 2025. Aziya onorár muúntu kessú Arkan State-or bútore yar age añáráttu guzori giyói de héndilla ocántir hotá ókkol lói házir óiyum. Hás gorí onorá fottí ekzone goór gorí fúniban, ar fúniyóre onorá video share mari di fottí uggúa Ruáingga bái boinaindóre saibólla de ar fúnibolla cúzuk gorí diban. Tóile añára sai yiántu sói mazé kessú gura gura fuain ókkol hoñsit tarár fúñzaloi aiyé de dekíyóre kessú yar age añára Arkan Raijjoré híjorot goríbar agottú añárár uore difficult situation ókkol soli giyói de héndilla kessú hotá ókkol monot uiththé mor báiyain. Duniyar mazé añára só gura hale añára dase ítarar héttot táti lóti, añára héttot táti dase, añára dase murad zaitam, murad zaitam de hé cómot mazé gura gura súañttar ókkol, gura gura hoñsir fúñza ókkol aintam de hé cómot mazé Bormar hókumote duniyar mazé añáráre ki nogoré, hondilla zulum ókkol nogoré, iín dase añárár koumottú honó thaim mazé forai giyói, ar dase añárár koumottú dase lukai giyói, iín dase honikóttu lukai no, honikóttu forai táke de héndilla hotá no. Añára gura hale ze cómot mazé naki añára murad zaitam hé cómot mazé dase Borma hókumote añáráttu dase forestor dhak ókkol loito. Ar dase añáráttu forestor dhak zodi loi no fare de óile honokkán na honokkán bahana dito. Hondilla bahana dito noóile cákon gas háitte, noóile kimoti kimoti gas ókkol háitte, noóile hókumotor ejazot sára murad giyé héen gorí añára loi zai ziyól maitto, noóile dase thiañ ókkol gunai loito. Yar fore añárar gasór mazé héndilla naijjol dóijje de óile naijjolor hísab diya foitto. Héndilla guru sólor hísab diya foitto, guru sól 5 mon sára tula foitto, zaha sompotti dase horon sor raká foitto. Yar fore dase guzáttu thes loito, ar muráttu dase thes loito guna zahattú. Ar Bormar hókumote añáráre zulum goitte goitte honokkán zulumor címa no raké, kintu añárar koume dase ehónor thaim mazé forai félaiye. Fúañti fúañti ziín niki Bormar hókumote añáráre zulum goijjíl ar nijjaton goijjíl, hás gorí basíyóre zibá niki Ruáingga koum asé, cúde híbare goijjíl de, ar oinno koumoré zulum gorí no fare, oinno koumottú thes loi no fare, oinno koumoré nijjaton ókkol gorí no fare, oinno koumoré honokkán dase bahana di honokkán ki tomot lagaiyóre ítara dase zulum sida gorí no fare, cúde Ruáingga koumoré basi basi goijjíl de, iín dase añárar koumottú ehónor thaim mazé forai giyói. Yar fore ehón din Mog bagi uiththé, Mog bagi dase ham hín cúru gorí diyé. Añárar koumoré ek zahattú ek zahat zaite ítarattú thógon zola forer, ar funzaille bana forer, ar dase Mog ókkolottú ejazot lowa forer, ejazot no lode óile ítara mara dóra gorer, ar dase ítara ziyól marer, ítara dase thiañ foicá ókkol gunai lor. Hén hálotor mazé zodi añárar koumoré endilla zulum goijjé, hínor bodola loibolla bóli gorí añárar koumor bútore zodi mujahid ókkol uçí de óile honó uggúa báiyainde ar dase mujahidore diya no fare, héndilla dahá zar. Kessú kessú báiyainde dase ARSA re diya no fare, ar kessú kessú báiyainde RSO re diya no fare, ar kessú kessú báiyainde Islami Mahaz re diya no fare, ar kessú kessú báiyainde dase Nobi Song Group, ARSA re diya no fare. Kiyólla en kiyólla hálot óito? Hás gorí añárar koume dase din ki duk fa hín dase honó uggúa maincé añcí deháile, honó uggúa koume ekká gorí bálai de ham goríle añárar koumottú hín forai zagói. Hín honó hálotor mazé forai zagói de héndilla hotá no, bazi ókkol ar baf bái ókkol, Bormar hókumote añáráre zulum goitte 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 honokkán címa no raké, ehón dase zulum goijjé, eré alam Mog ókkole dóijje añárar koumoré zulum sida goríbolla bóli gorí. Ar añárar koumottú uán de bicí buzde ola koum de, añárar koum dase bicí rahámot ola koum de, honó uggúa koume, honó uggúa Bormar hókumote, honó uggúa Bormar de department-e zodi añáráre zulum goitte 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 címa sára zulum goijjé de óileyo, honó ek thaim mazé aiyóre zodi ekká gorí miçá hotá hoiyé, noóile ki añcí deháiye de óile añárar koumottú hín saf gorí forai zagói. Hás gorí Bormar hókumot lóti loiré, Mog lóti loiré, zedukkún niki Buddhist ókkol accíl, ítara honokkán zulumor címa no rakíl, añárar Ruáingga koumoré zulum goijjíl de. Ehónor thaim mazé ziín niki añárar koumor bútottu mujahid ókkol uiththé, ítara hekana lorasora gorér, ar dase ítara aró ki de bahana lagaiyóre añárar koum kessúr bútore divide gorí féler. Ar kessúre dase miçá bail der, ar kessúre dase endilla ondilla hoiyóre Bormar hókumotor de ar Mog ókkole divide gorí di, añárar koumor bútore dase ki gorí féler, ekzon ekzon divide gorí di, hoijja ókkol forai di féler, ekzone ekzone diya no fare, kún horai gorí fán, ítara dase añárar bútore anmon gorí féler. Iín dase añárar koume buzít kiyólla no farer, añárar koumottú buzón sa, añárar koumoré ibá divide gorí di, ar dase endilla horola berangola de kiyólla hoó sailé, añárar koum dase muúmikká zaiyóre hók loibolla de, ar dase nizor right loibolla, nizor maa boinor bodola loibolla tíya de óile, iín dase zibá mustakbal asé, ibáre fissá gorí félabolla bóli gorí Bormar hókumotor de héndilla Bormar dase Mog bagi iín asé, iínor main problem, main óilde plan óilde enan. Acá gorí onorá fottí ekzone buzít faijjón, ar dase onorá guzori giyé de hálot ókkoloré onorá monot goríban, ar dase onorá dase fottí ekzone video share mari diban, endilla interesting hóbor ókkol fati mone óile. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.